أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baadiŋ Gambiyankoolu Gambiya bankoo kaŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu Gambiya bankoo ye banta. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Sankala Marong, ɲoŋ be birindiŋ ko Besiri Amerika bankoo kaŋ ɲiŋ temboo ɲiŋ waatoo la biiluŋo la. N naata ka breaking news le dii ali la. Kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a be teema kaŋ Gambiya bankoo kaŋ, bankoo miŋ bee denta a la. Ali si i lamoyi baake ɲiŋ breaking news la. Anduŋ moo wo moo fanaŋ i si a tenteŋ, i ye a yonkulu, i ye a yaayoo, i ye a tame, i ye a paasuwaa. Gambiya be alihaaloo miŋ to, muŋ ne be keeriŋ Gambiya bii, aniŋ muŋ ne be taama kaŋ kulloo kono. Jenkoo aniŋ nakaroo aniŋ tapalee. Ali i lamoyi breaking news la, n ka naa. What we call password in local language. Baadiŋolu, ŋa a ke jaŋ breaking news, n ko moo wo moo be esansoo saŋ na, gaasuweeloo, taayaa saŋ, a bi naa manki la. I maarii ye a saŋ wo, i maŋ a saŋ wo, gaasuweeli mankoo wo maŋ bayi, hani bii wo le be keeriŋ. Muŋ ne gaasuweeli mankoo saabu Gambiya? N ka naa wo le fo. Gambiya diŋolu, ali si i lamoyi baake. Ali ye i lamoyi baake. N ka naa miŋ fo breaking news. Ŋa a fo le n ko n na breaking news, niŋ break te i la, i la breakoo, niŋ breakoo be i la fanaŋ, bari i la likitoo banta, i la break bandoolu banta, hani i maŋ n na breaking news lamoyi. Parce que n buka breaking news break moo yaa miŋ ye a loŋ ko a la likitoo te jee, a la break bandoolu banta. Gaasuweeloo la mankoo, i ye a miira fo mansakundaa le ye a maabu, hani i maŋ a maabu, a suuɲaata le. Politician miŋ ye a loŋ ko party leader le mu, i ka a fo a ye ko Honorable Lawyer Ousainou Darboe. A ye miŋ fo ko Nigeria la tuloo miŋ a ka a fo. Fo President niŋ a la tantaŋ kosilaalu, Ebrima G. Sankareh niŋ Ebrima Saleh Sankareh, aniŋ Ebrima Teema Kundanka Sankareh. Itolu le a loŋ, i miŋ Sankareh ti, i be jurumuriŋ jee. Aniŋ i la wo Ceesay Ceesay family miŋ be State House. I ye kumoo ɲiŋ soosoo, i ko Lawyer Darboe la wo kumoo a maŋ soto. A maŋ ke kuma ti fanaŋ miŋ loota komi waxu kalaw kalaw la, walla daanu sareeti, wa feke ɲoom ye ku ɲoom ɲoo ne ka si kaw sare. Ali i lamoyi n na breaking news la baake. Let me make it very clear why I kept quiet for so long, Gambia, because what we call password in local language. Bankoo be alihaaloo miŋ to, niŋ ali tawta moo wo moo ye karitee fayi Adama Barrow ye, i ye karitee fayi, hani a tara wo koolaa, ali ye karitee fayi, bari Adama naata boyi, bari i ye karitee fayi a ye ne. Niŋ i maŋ i ceekoo, alikiyaama i niŋ Gambiya diŋolu si kiiti, anduŋ a si ke noo fanaŋ, a si ke noo la kunnakuyaa ti. Because ɲiŋ mu kunnakuyaa moo le ti. Kunnakuyaa moo, ŋa a fo miŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko, m maŋ a fo a keta jahannaba. Kunnakuyaa miŋ mu, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲinnu maŋ suula moo la, niŋ a maŋ ke i kuŋolu ti aniŋ i la dimbaalu. Ali a juubee muŋ ne be keeriŋ. I lamoyi n na breaking news kuŋo la de. I lamoyi baake. Gaasuweeloo miŋ ye a tinna a mankita, n ka naa wo le fo. Aniŋ i ye muŋ suuɲaari le ke. Polisoolu, atolu, ali be ɲiŋ mansakundaa le dookuwo la baŋ, fo ali be dookuwo la Gambiya le, fo ali be dookuwo la ɲiŋ ne saamee be ali kiitindi la le? Tuloo miŋ suuɲaata, miŋ ye a loŋ a bota Nigeria, i ka a suuɲaa, i ka a samba bantala bankoo to ka a waafi. Jumalu le be a kuwo kunna? M be moo fula too tomboŋ na jee. Moo naani i ye wolu le arrest. Moo naani i ye wolu le arrest. Biriŋ i ye i arrest, i ye i muta, i ye i detain. Muŋ ne ye a tinna ali ye i charge? Charge sheetoo ɲiŋ si a soto noo le de. Niŋ ali ye n soosoo charge sheetoo ŋa, ali ye i charge. Moo foloo, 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 i ye miŋ muta, a too duŋ? Lamin Conteh. Jumaa le Lamin Conteh ti? Lamin Conteh, a be Amerika jaŋ ne, Seattle. Seattle a be wo le to, a be muŋ ne la? Bulumakalaŋ dookuwo a ka wo le ke, m maŋ a fo suuɲaaroo. Hand workers, wo le mu a ti, hand worker, wo le mu a ti, wo le mu bulumakalaŋ dookuulaa. Muŋ kara la, electrician wo le mu, a be wo le karaŋ kaŋ. A la naa America less than 10 years. A be dookuwo la jaŋ, ɲiŋ fali, ɲiŋ a naata bo jaŋ ka taa Gambia. Ɲiŋ Lamin Conteh, i ye a dundi kuwo kono miŋ ye a loŋ ko miŋ mu Gambia la tuloo ti, because a ye a loŋ ne. Gambia Oil Company, atolu le tuloo be naŋ ka miŋ fo. Lamin be dookuwo la wo le to Gambia tooyaa la. Aniŋ jumaa, moo saba doo, moo fula doo m be wolu too maabo la le. Aniŋ i ka a fo kewo miŋ ye Bubacarr Jawara. Bubacarr Jawara. N ka ɲiŋ meŋ fo, WhatsApp Gambia ye a bondi le, bari i ye too meŋ tu jee, n ka naa wo le fo ali ye. WhatsApp Gambia, i ye a bondi le, i ye miŋ tu jee, n ka naa wo le fo ali ye. Ok. Ɲiŋ tuloo i ka miŋ bondi, ka a waafi bantala bankoo to, fo wo le ye a tinna gaasiweloo mankita ɲaadii la, i ye miŋ bondi Gambia bankoo kaŋ ka taa waafi bantala bankoo to, gaasiweloo, a kodoo taata kaaɲaŋ $28 million. Niŋ i maŋ wo loŋ, wo le mu $28 million. N maŋ a fo dalasis, Gambia currency, n maŋ wo fo de, America la kodoo, $28 million. I ye miŋ bondi, tuloo miŋ bondi ka taa waafi bantala bankoo to, i ye miŋ kuntu kodoo ɲiŋ to, a taata kaaɲaŋ wo le fee. I be wo loŋ na ɲaadii le? Lamin Konte, Lamin Konte ate mu moo kuruŋ baa le ti. Ɲiŋ Lamin Konte be Amerika jaŋ ne, i ka a joo, a be mekiniŋo na, i ka a joo. I ka a joo $10 na per hour. I ka a joo wo le la, $10 per hour. A taata Gambia. Ok, I mean, Gambia la oil company, i ye a dundi jee dookuwo la. So, itolu le ɲiŋ tuloo miŋ ye a loŋ Lawyer Darboe ye a fo i ye a soosoo. Itolu le ka ɲiŋ tuloo bondi ka taa waafi bantala bankoo to. Ka taa waafi bantala bankoolu to. So, i ye miŋ waafi bantala bankoo to, a taata kaaɲaŋ miŋ dollar million 28. A kaaɲanta wo le fee. Tuloo, gaasiweloo la mankoo Gambia, n ka naa wo le daliiloo fo. Ɲiŋ Lamin Konte, a maŋ hani waati sii, kari kiliŋ kari fula, a ye koridaa saŋ CA to, a ye koridaa saŋ Amerika jaŋ, dollar $750,000. Dollar 750,000, a ye koridaa saŋ wo le la cash Amerika jaŋ. Kuwo ɲiŋ miŋ, niŋ i ye a je a tenkerenta, miŋ ye a tenkereŋ, wo le ye a tinna Amerika le loota ɲiŋ kuwo nooma, ka a nooma, fo i naata Gambia, ka ɲiŋ kuwo kisikisi, ka a loŋ, fo poliisoo le ye ɲolu arrest. Bari i ko politikoo le be keeriŋ, anduŋ too le be keeriŋ. Niŋ ɲiŋ lonta, itolu la politikoo be tiɲaa la le. So, i ye batu niŋ karite fayoo bota a la, i si naa ɲolu muta ka i kiitindi. So, kiitiyo ɲiŋ bee bi taa labaŋ na ɲiŋ ne kaŋ, because he is the youngest. Ɲiŋ Lamin Konte, he is the youngest. I bi taa bee laa la ate le kaŋ. A ye koridaa saŋ daamiŋ. Pour i si a understand noo, spelling wo ɲiŋ taa. LYNN, maanaam fo ka moyi le, fo buka moyi. WOOD. Amerika, a ye a saŋ daamiŋ, niŋ ate ye a moyi, niŋ a ye a moyi, a be a loŋ na le, a ye koridaa ɲiŋ saŋ daamiŋ. Ok. So, koridaa ɲiŋ a ye a saŋ dollar 750,000. Lynwood. Lynwood ɲiŋ, niŋ a spelling be i jaahali la, kala taa, LYNNWOOD. A ye koridaa saŋ wo le to. Hani a maŋ kari saboo sii. Cash le mu de, cash. A ye a saŋ ne cash. So, moo miŋ ye a loŋ a bota jaŋ, a bota Amerika jaŋ, ka taa Gambia, a tara a be Amerika, a be dookuwo meŋ na jee, ka a joo $10 na per hour. Anduŋ a be karaŋo na, mekiniŋo a be wo le na. Electrical fenkoo a be wo le to dookuwo la. I ka a train, a be comme i be karaŋo la i ka i joo. A naata taa Gambia, a la taa Gambia, ka naa koridaa saŋ Amerika jaŋ. 750 dollar. Kiliŋ. A ye koridaa saŋ, fo Brusubi, or Wulinkama, something like that, or Phase 3 fee. A ye a saŋ, a ye koridaa saŋ jee $1.5 million. 1,500,000. Wo fanaŋ maŋ mee. Ok. Bari, Wasol Gambia, i ye a loŋ i ye muŋ ne ke, i ko Bubacarr Jawara, a la baakoo, kodi baakoo, dollar million 1 ne bi jee, wo le filita. Tooɲaa nte. I ka miŋ fo tooɲaa nte. I ko a la baakoo, dollar million 1 ne bi jee, wo le filita, a maŋ ke tooɲaa ti. Kodoo miŋ, Lawyer Darboe ka tuloo miŋ fo ka bo naŋ Najida, i ye miŋ suuɲaa jee, i ye miŋ kuntu, dollar million 28, $28 million. So, ɲiŋ kuwo miŋ kisikisiroo ɲiŋ, wo le ye a tinna gaasiweloo ɲiŋ i ye a kuwo londi, gaasoo be mankiriŋ. I ye ɲinnu muta le, i ye i samba police, i ye i arrest, fo i ye i charge, a charge sitoo sotota le. So, miŋ be keeriŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, ali te gaasiweli soto noo la saayiŋ. So, ɲinnu pour ka i la kuwo yitandi duniyaa la, ka a yitandi ko i be under arrest le, waraŋ i ye tilimbaliyaa le ke, waraŋ i ye jenkoolu ke, i ko i ye i batu fo niŋ election tambita, a kuwo kana leak. Baadiŋolu, Sankala Marong, ɲoŋ bere niŋ ko m be sii la Amerika bankoo kaŋ. Breaking news. Ali bula a kuwo nooma, ali ye a kisikisi. Moo wo moo i ye a loŋ ko ɲiŋ kumoo, faniyaa le mu waraŋ kuu koteŋ, n call, n na number la. I ye a loŋ ŋa moo fula le fo ali. N ko moo naani i ye wo le arrest. I ye wo le arrest. Ɲiŋ Lamin Konte, hani a la musoo too maŋ diyaa baake, 419 kuwo to. So ɲiŋ ne bi jee. Miniti 10, breaking news. Ali a taa, ali a ke hadiyoo ti, ali a janjaŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Breaking news kotenke. Baadiŋolu, breaking news kiliŋo le mu puru ka kuwolu seneyandi le mu, puru moo wo moo i ye ɲiŋ breaking news lamoyi, a la part 1, ɲiŋ ne mu part 2 ti. I se a loŋ ko ɲiŋ, ntolu lookuuta a la le, a koyita m ma le fanaŋ. Bari Wasom Gambia, i la news m be a bondi la naŋ fanaŋ, moo wo moo i se a yele, i ye a read muŋ ne be a bala. Yoo, ko ɲiŋ itolu be kisikisi ke kaŋ, i ko Tuesday, puru ka loo dulaa ke a la. Bari i ko a ɲoŋ corruptionoo nene maŋ soto Gambia kono, a ɲoŋ corruptionoo miŋ ye a loŋ ko a kasaaroo siyaata komi ɲiŋ a nene maŋ soto Gambia kono. Wasom Gambia, ali a yele, ali ye a juubee, bari kibaaroo i ye a soto le, bari a maŋ koyi itolu la ko a koyita Sankara Maruna ɲaameŋ. Itolu ko Tuesday. Nte taa ke la Tuesday, nte taa be ke la bii Sunday le ti. America bankoo kaŋ jaŋ. Sankara Maruna kiliŋo le mu, m be ali ye Sankara Maruna The Truth number 9, niŋ m pareeta m be a sawundi la from 1 to 8, aniŋ forum toomaalu to. Anduŋ moo wo moo i se ɲiŋ janjaŋ. N naata le kotenke breaking news wo kiliŋo le, niŋ break wo te la hani i maŋ lamoyi. I la likitoo niŋ a banta break bandoolu ka naŋ lamoyi. Ɲiŋ mu part 2 le ti, puru i se a loŋ. Baawo ŋa toolu sekindi le, saayiŋ n si naa a bee fo. Baawo doolu bi jee, i jikita, i laata i maŋ laa. Saayiŋ ali i lamoyi a bee la two. Ok. Foloo foloo, miŋ mu kuwo kuŋo ti. Baawo kee naa ŋa wo le fo. Bari musoo bi jee, m bi naa wo fanaŋ fo la. Ali i lamoyi toolu la. Foloo foloo, number 1, miŋ mu tête de liste. Faransee ka miŋ tête de liste. The head. Abubakar Jawara, a muta kiliŋ. Lamin, a maŋ ke Konte ti, Lamin mu Gassama le ti, Lamin Gassama. Lamin Gassama, n ka ɲiŋ ne fo, a ye koridaa saŋ Brusubi 1.5 million dalasi. A ye koridaa saŋ, buŋo saŋ, a tondi le, America jaŋ, 750,000 dollars. 750,000 dolasoo. Dollar, wo le faŋo ye a tinna Amerikanoo wulita ka a la kuwo kisikisi, because a be sabatiriŋ jaŋ ne, jaŋ kayitoo be a bulu. Ok, wo le ye a tinna i taata ka a la kuwo ɲininkaa. Ɲiŋ ye kodoo soto ɲaadii fo a ye ɲiŋ buŋo saŋ Amerika bankoo kono, 750,000 dollar. A la taa Gambia a maŋ sanji 3 sii. Wo le ɲiŋ kuwo bee leak. Niŋ wolu Amerikanoolu nte nuŋ, n te a loŋ na, niŋ Gambia poliisoolu le mu, aniŋ a CID-olu niŋ a NIA-lu niŋ a SIS-olu. Wolu moo buutee niŋ, aniŋ a paramilitary, moo buutee niŋ moo kuriyaa niŋ nakari niŋ tapalee kono, i te kuu kono, itolu te a bondi noo la. Americans, wolu le ɲiŋ kuwo discover, wo le ye a tinna kuwo ɲiŋ futata police, niŋ wo nte i te a futandi la police, i be a fo la ŋa a baadiyaa fo. Ok. Ɲiŋ, ŋa a fo i ye ne, ɲiŋ ye buŋo saŋ daamiŋ, ŋa wo bee explain i ye ne. I ye a faamu le? N ko i ye ne ko, a ye buŋo saŋ daamiŋ, siyaato, a ye buŋo saŋ maafaŋo miŋ na, ŋa wo explain i ye ne wo. As a democratic party, we cannot prevent anybody from, Linkwood, a ye buŋo saŋ wo le to. 750,000 dollar. Ok. Ate le number 2 ti. Ɲiŋ Lamin Gassama. A maŋ ke Lamin Konte ti, Lamin Gassama, ali se a la ko boyindi. N lafita ɲiŋ part 2 ɲiŋ, ali ye a lamoyi kendeke. Ok. Wo le number 2 ti. Number 3. All those with Number 3. NPP. Seku Darame. I have no Seku Darame. I lamoyi baake n ka miŋ fo. Ite miŋ ka n lamoyi. Seku Darame. Hani i ye n koŋ, niŋ i be n lamoyi la, n na breaking news lamoyi niŋ hakkili tenkuŋo kono. Seku Darame number 3. Seku Darame number 3. Number 4, Mohamed Jagana. Let me make it very clear why I kept quiet for so long, because what we call password in local language was going on. And if I had spoken, those who, the traitors wouldn't have been known. That is why I kept quiet so long. Kadijatu Kebe. Wo le a naaninjaŋ musoo le mu. Ɲiŋ le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko Gam Petroleum, i ka n na esansoo, GM. So, ɲiŋ le bi jee dookuwo la. Ɲiŋ be dookuwo la jee le. Ɲiŋ Gam Petroleum a be under Abubakar Jawara, a ye siyaa soto jee, waraŋ is under Abubakar Jawara. So, ɲiŋ le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ka esansoo miŋ ka bo naŋ Nigeria, n na tuloo miŋ ka bo naŋ Nigeria, Ousainou Darboe ka miŋ fo, i ko tooɲaa nte. Miŋ ko tooɲaa nte, Barrow la tantankusilaa, niŋ a ye ɲiŋ kumoo soosoo. Niŋ a ye ɲiŋ kumoo soosoo. Ok. I ka miŋ bondi, i ka miŋ suuɲaa, i ka taa wafi Senegal aniŋ Nigeria, aniŋ Senegal aniŋ Guinée Bissau. Senegal, Guinée Bissau. N ko, ŋa ɲiŋ miŋ kii i la, a yele i ye a karaŋ muŋ ne be a kono. Wolu la kibaaroo le, nte la kibaari nte. I ka miŋ suuɲaa, i ka a suuɲaa le barikoolu le mu, wuli wuloolu ka taa waafi Jine Bisaawo aniŋ Senegal. I ka a waafi wolu le la. Yoo, i ye miŋ suuɲaa ka a waafi, niŋ i ye a kasabi kontoo to, Amerika la doolaa kontoo, doolaa miliyoŋ 28. Doolaa miliyoŋ 28. $28 million, US dollars. Nte taa a kontoo maŋ soto Mandinka kaŋo to. Fo niŋ ko dambali. Saayiŋ, ɲiŋ kuwo le likita, a tenkerenta, a lonta. Anduŋ fo police ye step taa jee, because America be a kunnatoo la. Diyaakuyaa. So, i ye step taa jee, i ye ɲiŋ moolu arrest. Ɲiŋ moo luuloo bee, kee naani musu kiliŋ. I ye i bee le arrest, ka i charge. Saayiŋ, kuwo ɲiŋ, puru ka journalistolu daa ke jee, waraŋ fo ko i ye a ke duuma kuwo ti, ka a samba niŋ duuma la, puru muŋ kamma la, because of niŋ a lonta, a be i la politikoo tiɲaa la le. So, politikoo jarata ɲolu ye, puru Gambia ye kasaara. Dindiŋ mereŋ miŋ ye a loŋ ko a je ko ɲiŋ Lamin Gassama, i maŋ tii, i maŋ yaayoo, ka taa koridaa saŋ Lynwood. Lynwood, niŋ i naata spelling na, it's LYNNWOOD. As a democracy, a democratic party, dindiŋ mereŋ, we cannot prevent anybody from, bari ŋa wo le taa no matter what your rank position is, you cannot prevent you from going and align yourself with any other party. In that case, bawo m be toolu seŋ, you have already removed yourself from the APRC. Mohamed Jagana. So all those who are Kadijatu with Kebe, ɲolu moo wo moo ye jele soto jee. With the NPP, n ko, ali ŋa n na bankoo bondi criminalolu bulu. Ali ŋa n na bankoo bondi tapale moolu bulu. Ali ŋa bankoo bondi kuruŋolu. So, ɲiŋ ne mu n na breaking news ti, ka a samba naŋ ka a dii ali la. I ye feŋ wo feŋ soosoo jee, ŋa miŋ kii naŋ a yele. I ye a karaŋ. N na kibaaroo nte, kibaaroo bota Gambia. Bari wolu fanaŋ faŋo, nte ye miŋ loŋ jee, i maŋ wo loŋ jee. Sankara Maroo ye miŋ loŋ jee, i maŋ wo loŋ jee. Bari talaata luŋo a be koyi la fer, bari ko talaata luŋo be muru la a kaŋ. Bari i ye miŋ safee, i ko, tiɲaaroo niŋ kasaaroo niŋ suuɲaaroo miŋ i ka a fo tenteŋ, a siifaa nene maŋ soto Gambia kono. A nene maŋ soto Gambia la taarikoo kono, ɲiŋ mu history le ti. Ousainou Darboe Abaraka. A fo le, ali ko tooɲaa nte. Ibrahima G. Sankare, Ibrahima Suuɲaa Sankare. Ali la kenoo fele. Ibrahima Silla, i ye wo Kumba ko fiilaa beroo, ali la kenoo fele. Information. Ite maŋ ke information ti. Nte tiɲaa le mu ite ti. Ali abaraka.